Mae tua 12 miliwn o bobl yn y Deyrnas Unedig wedi cael eu hyffeithio gan golli clyw. Mae Action on Hearing Loss a Bwrdd Iechyd Addysgu Powys yn gweithio gyda'i gilydd i gyflwyno dull arloesol o gefnogi pobl sydd wedi colli eu clyw. Mae'r gwasanaeth Here to Help ym Machynlleth yn un o 15 o wasanaethau ledled Powys sy'n cael eu cynnal gan wirfoddolwyr. Mae'r gwirfoddolwyr yn cael eu hyfforddi gan awdiolegwyr i helpu pobl i ddysgu sut mae cymhorthion clyw yn gweithio a sut i ofalu amdanyn nhw. Maen nhw hefyd yn rhoi cyngor os na fydd un o'r cymhorthion clyw yn gweithio'n iawn. Yn ystod y sesiynau galw heibio bob mis, mae gwirfoddolwyr fel Val, Ann, Margaret a Helen yn rhoi gwybodaeth am dechnoleg gynorthwyol a chynhyrchion i'w defnyddio gyda chymhorthion clyw. Maen nhw hefyd yn rhoi gwybod i unigolion am wasanaethau defnyddiol eraill yn yr ardal. Mae dros 2,000 o bobl yn defnyddio'r gwasanaeth Here to Help bob blwyddyn. Oherwydd gwaith y gwirfoddolwyr, does dim angen i'r bobl hynny deithio i adrannau awdioleg mewn ysbytau. Mae'n golygu hefyd bod yr awdiolegwyr yn rhydd i ganolbwytio ar achosion mwy difrifol. Mae'r cleiantiaid bob amser yn gwerthfawrogi'r help maen nhw'n ei gael. Mae'r gwirfoddolwyr hefyd yn dweud eu bod nhw'n teimlo eu bod nhw'n cyflawni rhywbeth arbennig drwy roi rhywbeth yn ôl i'r gymuned. Mae cynnig gwasanaethau lleol gan bobl leol mewn adeiladau lleol yn ganolog i'r hyn y mae Here to Help yn ei wneud.